PCCF Rabha ke-oksochot Ro Boralia ok kethe an ke Council alongsi do. West Karbi Anglong District Congress Committee pen Council along ta tarlip nangji pu kehang. Song 24 asong atum jakong kachepherang. KSS Hamren Havar Amei penta ingdeng 46 Karbi Youth Festival along mesen anong-e kachepalongdunji aphan kelun kekan kacharli kepasik. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong ingnam raikom asaiphu kehoi mate PCCF Abhijit Rabha ahem along Assam Anti-Corruption asaiphu atum kakhuruk alam along West Karbi Anglong District Congress Committee penta chekrengdunsi saiphu Rabha ke-oksochot ok kethe Ro Borali an ke Council alongsi do pusi song asongja po pherangke angno ningje. BJP pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari arni pen chopangle masai kachelar prap-o asonsi theklong. PCCF Abhijit Rabha aphan Assam Anti-Corruption saiphu chakri atum ahem atangka kachopanglim alam pen kakhuruk alam ke okso kenep ason. Ok kethe Ro Borali a-ok an ke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi do. Rilote longji pusi West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sarthe Kramsa pherangke angno ningje. বন বিষয়া CCFৰ অভিজিৎ ৰাভাৰ ঘৰৰ যিটো অভিযান চলাই দুৰ্নীতি নিবাৰক শাখাই বহুতো লুণ্ঠনৰ টকা পাইছে কাৰ্বি আংলং, সেইটো এনেকুৱা, কাৰ্বি আংলঙৰ BJP চৰকাৰ অহাৰ পাছত এনেকুৱা যিটো পৰিস্থিতিৰ সঁচাকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে এটা দুৰ্ভাগ্যৰ কথা। গতিকে আমি সেইটো ক'ব বিচাৰোঁ যে অকল এই অভিজিৎ ৰাভাৰ নহয়, তেখেতেতো ক'বলৈ গ'লেতো এটা মোৱা মাছ, ক'বলৈ আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ আৰু বহুত ৰৌ বৰালি আছে। গতিকে আমি কংগ্ৰেছ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা দাবী কৰিব বিচাৰোঁ, যদি এই BJP চৰকাৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱালে সাহস আছে যদি এই 30 ডিপাৰ্টমেণ্টতে তেনেকুৱা দুৰ্বাৰ নিবাৰক শাখাই অভিযান চলাব লাগে। কাৰণ বহুতো দুৰ্নীতি, বহুত ডিপাৰ্টমেণ্ট, 30 ডিপাৰ্টমেণ্টে কাৰ্বি আংলঙৰ দুৰ্নীতিৰ লগত ডুব গৈ আছে। গতিকে ইয়াৰ সাহস আছে যদি এই BJP চৰকাৰে অভিযান চলাব লাগে। আৰু এটা সঁচাকৈ এটা দুৰ্ভাগ্যজনক আৰু দুখৰ কথা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলো সঁচাকৈ ইয়াৰ লগত জড়িত হৈ আছে, নহ'লে ইমান কোটি কোটি টকা কেনেকুৱা কাৰ্বি আংলঙৰ এই দুখীয়া কাৰ্বি আংলঙৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কেনেকুৱা ইমান দুৰ্নীতি কৰিব পাইছে, সেইটো সঁচাকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা। গতিকে গোটেই 30 ডিপাৰ্টমেণ্টে তেনেকুৱা ধৰণৰ অভিযান চলাব লাগে, কাৰণ গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো ডেভেলপমেণ্ট টকা গোটেই BJP শাসনৰ যিটো বৰ্তমান কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল দুৰ্নীতিৰ গোটেই কাৰ্বি আংলং লুণ্ঠন কৰিছে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ টকা। গতিকে ইয়াৰ বিৰুদ্ধে আমি দাবী জনাইছোঁ, যদি এই BJP চৰকাৰ, সৰ্বানন্দ সোণোৱাল চৰকাৰে যদি সাহস আছে, তেনেহ'লে এই 30 ডিপাৰ্টমেণ্টতে তেনেকুৱা ধৰণৰ অভিযান, দুৰ্নীতি নিবাৰক শাখাই অভিযান চলাবলৈ সাহস গোটাব লাগিব। Saiphu lapen rat charipo atum rat atangka kachopanglim aphan Council abi along kaparbip atum aphan ri khuruksi kangsai amut pajumprat nangji puta song ameiphu Kramsa pherangke angno pachetak. Volongkom Aji pathu aklam along Thangthang niphai 10 arni adap porphai 11 apor malom pen song 24 kachesong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum anu kachedendedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan song 24 pen pinrem ponsi kachesong akengkam kachejorji aphan mei kangni. High Court pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan amethang aron ateng kapachiklemji aphan jakong pidet aphi ta kachiklemkledet ke manghumeme alam lo pusi alanglitum pen ningje. Karbi Anglong Autonomous Council atum klembomlo puvoiphit seta tokjir pen klembomlo pu alo avedet ajoksi asap ta ning kachethe avedetlo puta ningje ponthu. Song 24 kachesong ke methang jongjung ale aphan kali. Karbi akhei ajok van nangji aphan lasi laso kachesong chunche tik ke kachesong kapangtangji aphan arong arong dam pen kachesong akengkam pangtang ponji. Pangtang nang, pangtang nang. Rong asar jakong pangtang nang ma. Pangtang nang, pangtang nang. Lasi laso kachesong along katikuk dokok pusitame Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai chi-en nangji puta song 24 a-convener Roton Terang pen pherangke athengno ningje. Kipu kangtung ke lahelo je Karbi Anglong Autonomous Council atum klem kedam pu abang nelitum non anta ining chethethe. Kethethedet athe ke pini arni pen ke tokjir thang ta avelang. Lapen black and white epak ta nelitum aphan nanglelelang. Lasi laso aputhak abang ke nelitum ke akemang ateng pen chunchetik abang ke nelitum ansose chesong pangtang ponji lapen ke ansose pinrem ponji alanglitum. Bonta mek sorkar pen ke latum aphan kepakling aphan jakong pite aphi non la cheklemkle si nangtum 24 pen government aphan pini chingki than nangji aphan chesik do ma? Nelitum ke kachingki kachethan abang ke nangnelo. Athe kachingki kachethan ke already court pen ta already nangtoilo. Klemmon, la klem pachunlo pulo tangte la anvetlo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council la jongsi alanglitum pachundet pulote nelitum akeng pusitame nelitum kardomji aphan chesiklo. Bangladeshi go back! Go back, go back! Bangladeshi go back! Kanchas Dekom atum pen patirpi ponsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akemang Autonomous State nangpiserak nangji pura New Delhi Jantar Mantar along Thangthang niphai 10 arni dharna kedodam atum aphan MP Horen Sing Bey kachetongdam. Kanchas Dekom pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i ka Autonomous State prapjin pen nangpi nangji pura non India Parliament budget session kedobom ahut New Delhi Jantar Mantar along dharna kedodam. Dharna kedodam Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum aphan MP Horen Sing Bey chetongdamsi Hemprek kehang along kacherapdunji aphan lamthe chipitekang. Tame chunchela. Lapen kapachunji aphan alanglitum mate KASCOM asong pen, KSA pen, KASA pen, DSU pen, kaprek kaprek asong pen kabor-i don pu tame dobomlang. 2020 aningkan abaha throksi angdeng Karbi Anglong United People Association thihek pen Kaopa amahang kethek arni Diphu Matipung Arboretum cum Craft Center along Thangthang niphai 10 arni adap porphai 8 apor malom pen katalon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Jaimek ateng pen adap porphai 8 apor pen Kaopa Tiripi Amei amaiphu Mohon Teron pen lama ingthurdet aphi adap porphai 8 ra minute 15 apor pen kachikimo asai angdeng Kaopa Tiripi Amei dunmeiphu Rajesh Roy pen dunmeiphi Urmi Timungpi atum pensi jalin ponlo. Lapen enarlo porphai 12 apor pen rat ameipi ta pado ponthu. Rat ameipi kepedo pon along Kaopa ameiphu Mohon Teron pen kachepahemphu pon amei along alohi kapachini lapen mei alamthe klardak pen Kaopa kongchunbang Joysing Timung pensi pachini ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen KSS meiphu Chandra Sing Kro chetongdun. Lapen pha pangjang alohi aman pen HTL ameiphu Saising Rongpi, manpeng alohi aman pen Diphu Judiciary Court Advocate Sarthe Ronghi, lapen kachopha alohi aman pen Kaopa bidisar Khorsing Teron pen chenglok pinak an kachopha alohi atum apor ateng pen chetongdunsi throksi angdeng Kaopa asong amahang kethek arni ameipi along ardi pidun. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along Thangthang niphai 10 arni adap porphai 8 apor malom pen ingdeng throk HSDC asong amahang kethek arni Hills People Solidarity Meet ta kepado pon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. HSDC ameiphu Selawar Bey pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Laichan Engleng pensi mei alamthe jai ponlo. Labangso amei along alohi aman pen MP barim Dr. Jayanta Rongpi, J.I. Kathar, IAS retired, KLNLF Chairman P. Dili, KSA ameiphu Simeon Rongphar lapen prekjam asong penta kachetongdun atum do. Alohi aman pen kachetongdun MP barim Dr. Jayanta Rongpi pen lamthe kejai pon ke Congress kachari asorkar pen non BJP asorkar kachari ahut India angkang along kachelar doji ma pusi mathalo. Sitame India angkang along midu kijumlok asonsi theklong lapen non Karbi Anglong aphan ta Articles 244A nangkapachunpiji kalisi ason ason nangkethaksi nangklemthu. Lasi National Party pen kachiridun nangji akenangsot pusi MP barim Dr. Rongpi pen lamthe jai. গতিকে মানুহৰ দৃষ্টি অন্যফালে আঁতৰাই নিবৰ কাৰণে এনে কিছুমান তেওঁলোকে আইন আনিব চেষ্টা কৰিছে, যি আইনবিলাকে আকৌ পুনৰ আমাৰ মাজত অসূয়া, আমাৰ মাজত পুনৰ খেলিমেলি, আমাৰ মাজত আমাৰ ভাতৃত্ব বিনষ্ট কৰাৰ কাৰণে আজি পৰিৱেশ গঢ়ি তুলিছে। Hidiso Rural Education, Economics and Cultural Development Society ahin pen Thangthang niphai 10 arni Balipathar Higher Secondary Center along satlang ketokdun atum aphan hirjume kepajirdun. 10 asatlang ketokdun atum aphan hirjume kepajirdun along Hidiso Rural Education, Economics and Cultural Development Society amaiphu Mukut Rongpi, Mongor Sing Ingti Education in-charge, Bisnu Lekthe Publicity Secretary, James Rongphar Organizing Secretary lapen Sotro Teron Finance Secretary atum Balipathar Higher Secondary School along an pali dam pen thanbang atum aphan lapen satlang ketokdun ariso ejang atum aphan hirjume pajir tekang. Balipathar Higher Secondary Center along kadokave pen bang 578 an do. Pinso atum lake bang 275 lapen so-arlo atum bang 303 an do. Dima Hasao ajilat Umrangso ahavar 19 kilometers pu adim along Amri Rongkhang Hemphu Mukrang Amei ingdeng throksi Krungchingsai Amei kepadopon abirta KAT News along birta nangpale. Thangthang niphai sirkep arni pen kapangcheng amei Thangthang niphai kre-isi arnisi jutji. Thangthang niphai sirkep arni pen jaimek pangcheng ponsi pini jaimek along horbong arnam kibu pensi pangcheng ponlo. Lapen Hemphu Mukrang Amei pachethang aphan motorcycle kapachejeng ta padopon. Hemphu Mukrang Amei mate Karbi akhei atum kekroi chorkli chophejo anim aphuthak mate arnam alam kachethan ta padopon. Non malomso apor aphan birta amoi tonpik sinang. Thurnon, vang-ikpetnon, so Karbi arat do-an. Kachingrum nangji apor nangle tanglilo. Taralangso jutang aklam along Karbi Jutang Asong ahin pen choningri ponlo Sankur Karbi arat do-an aphan. Karbi Jutang Asong amaiphu ahin pen lamthe arjupon-iktha. Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society kapathikpipon Karbi Riso Nimso Rong Aje non nangkeleji Thangthang achiklo niphai krepho pen kresirkep an phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society tiri amei ahin pen chisik chedam ponbomlo. Rong Aje aklam along jutang kangthur pon anchot kali, ilitum Karbi akhei dhorom lapen rat chari amo chi-ur-e pin pen Karbi tangte Karbi pu ning isi kedo thekji aphan lapen kevangjilang apor ahut Karbi akhei apharman ning isi pen somsuri amo karjap pontu thekthipji aphan si neli Karbi Cultural Society ahin pen choningri padi krim. Penang labangso phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame nangchetongdunji. Non amat akimi asong lo, Malidor mate Cachar along kedo a-Karbi atum kevangji aphan chisik chedam ponlo. Sonthotsi Arunachal, Biswanath Chariali, Kamrup kedo a-Karbi an sitame alanglitum labangso phlikep ra throk angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje klar pen kepachunji along alanglitum nangcherap nangchitudun. Karbi Jutang Asong chepaduk-o binong, khei araje paklarbong. Bangso ajoine Karbi Riso Nimso Rong Aje anong thepik binong. Lasi vang-iknon, vang-ikpetnon, ingdeng phlikep ra throk Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Klar-et Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Klar-et Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon-ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne nepin pen ale cho-endun-iktha. ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachini lethotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। Kanch Shopping Mall is a Govt of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanch Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo api puthot birta along vangthulo. Puta Karbi Baptist Association ingdeng 101 aningkan asek ameipi PKBA Mission Center Hamren along kedamtang Thangthang niphai 7 arni pen pangchengsi niphai 9 arni an nithom abaha ingsamjin pen kepejutpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Ner awatio Mary Assistant Mission Director Angami Baptist Church Council Kohima Reverend Samuel Tisso, Reverend John Timung, lapen Rupsing Bey atumsi mei isek Arnam alam kachetongdun suri suri arat aphan thanponlo. Arnam alam kachethan pen anparta prekjam Karbi jutang akekan heihui sitame labangso ameipi along paklangpon. Meipi along pen puthot ningkan hini abaha puta Karbi Baptist Association kachariponji aphan meiphu kimi kangvai ta padopon. Mate lamchak chipi kanglo. Non kevangji PKB abopha ahut mate ameipi along jutang chepate, jutang kekan aphan neli pen so-arlo chingthang sini pulo pini pakre-pho, peko pakre-pho, lapen vankok pakre-pho. Sopinso atum chingthang chohongthor pakre-pho, kacharvak poho pakre-pho, lapen chingthang ke aphan seleng pakre-pho. Lapen dothulang abangke andi aphan cheng, Karbi acheng kechot. Kevangji PKB ameipi along neli puthot nangtumphan, Arnam adang ason nangtumphan chipi pusi neli chatang lasi pini. Neli kadokave nangtum athengno laso ason neli vanlo lasi pini abang. Nangtum PKB cultural department aphan neli hodaipo, kadokave aphan ta pini neli Hemphu Jisu Khristo aphan neli tang kachipilo pusi nangtum aphan neli suklanglo. Kadokave aphan kardom pisi, Hemphu Jisu kardom pajirthulo. Kardom. Meiphu Rajeswar Bey lapen dun meiphu Pranglin Timung atum aphansi ingvaiponlo. Meipi kejutsi arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron sitame chetongdunsi PKBA aphan panong pen Karbi jutang kekan aphan chengpi chengso so-arlo apindeng lapen sopinso atum kachingthang apindeng rat angnopi pajirpon. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council Minority Board Chairman Joysing Tisso ta chetongdun. Halapu APHLC meiphu John Ingti Kathar tame mei along chetongdunsi mei alir acham pidun. Howraghat Subdivision Tarabasa pathu aklam along hini angdeng Phuloni Constituency MAC Cup football kachepate Thangthang 10 arni angdung kiti kachepate padopon tanglo. Phuloni Circle Polling Station lapen Habe Kro Polling Station angbong angdung kiti chepatesi kerem kehai chepachini. Tarabasa pathu aklam along laso kachepate pado lapen pupu angbong kapathu chedaikoi ajok arong kachitur pensi Phuloni Circle Polling Station atum chepahai. Arong kachitur pen Phuloni atum ball pum throksi lapen Habe Kro atum ball pum throk aball Phuloni Circle aphan chitusi ball ipum pen cheparem. kehai a-polling station aphan tangka 15,000 lapen adunthu anong-e kelong a-polling station aphan 10,000 atangka pajir. Kehai kerem a-polling station atum aphan MAC Dorsing Ronghang lapen alangli chor Sabina Teronpi atumsi nong-e pajirsi kapathu atum aphan aning parong. Nong-e keron amei along Bhimkanta Chauhan, VDC ameiphu Kondor Kro atum chetongdun. Kasarap chunbang Barim Konglong Kro pensi kachipate pachunponlo. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonphu-iklo, tumi thakmi, kurvangthu.